Pero es el coche con los intermitentes, ¿no? Sí, por favor. Cuanto antes podéis, vamos a alzar la casa. Ah, también. Pues ya había que acabar muy, muy pronto. Con mesa tan pequeña. Con lo espabilao que salí, ¿cómo me engañaron d'esta manera? nomás porque luego me estoy bajo. Joder, Dani, sobre todo. Sí, sí, no, aquí. Claro, y viste l'amagu de que caía y cayó. Sí. Por las buenas no es imposible. Eso no se quita con la presión. Eso van a ser contactos. Y eso fue ya en enero. Un mes antes de entrar. Yo estuve desde Navidad, en Nochevieja lo pasé con 40 de fiebre en la cama. Yo me puse malo, yo el fin de semana se me pasó. Sí, sí, para, pero es que yo cuando me puse malo contigo, también tuve 2 días jodido en cama y se me quitó. Pero luego a la semana, entonces, sí, primero no, luego que sí, todo, sí, sí, a mí también. quitarlo del todo, un mes, tío. Más, un día. Esto es un privilegio. Y a Romina, Romina estuvo jodidísima 4 días, pero jodida y jodida, pero luego quitóse después. Bueno, a lo mejor volverá a salir, como a mí. Pues ella tuvo lo que tuvo que pasar. Bueno, el día de la, que fue la Copa España de Extremadura, lo pasé fatal en el viaje. Llegué allí la primera vez que no veía las bolas, pero luego ya. Muy mala, ya, por muy mala. No le veo sentido. Tampoco, está deformada, ¿no ves? Las dos, las dos. Está bueno, pues, bueno, ahora no, cuando están tirando hacia allá, cuando están tirando hacia aquí, más de frente. Marilés, que no es ni una idea. Sí, la verdad es que como camarero quedé muy mal, ¿eh? Muy mal. Y luego ya, segundo. Compadre, marchó por otro lado. Que no me vuelvas a decir nada, ya lo vi, ya lo sé. Así te vas a electrocutar ahí cuando vayas a coger los cables. Oye, si te llega a intentar pegar, defiéndete, ¿eh? Vale, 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 vale. Pensaba que... resultados. Eso está complicado, como que pique más por el Eso son las blancas. Ah, eso no es Sevilla. La blanca de punto no te hace eso. Está apretando para tocar el primero, tío. Pero si palmo lo veo relajado. Si gano, no será que no puedo repartir. Bueno, pues daríamos los medios, porque esi gol de Villa ahí a 10 minutos, jode, ¿eh? El único fallo del portero en todo el partido. Ya, ya. Fue como ese balón que se dio a la banda y todo. Es un puto fallo y te lo clava como... Por cierto, el año pasado, lo que fue el año pasado, todos los maratones de este año. Sí, yo sí, lo veo muy a menudo. A mí no me gustó ningún salto que me gustara este año. Bueno, menos cuando me tocó con Marcos No soy la persona a la que tienes que mirar. Pero vamos a ver, vienes aquí hablando con tres partidas de empate. Sí, 80. Pues yo 5, 7. Cada Euroclub jugaba una partida de ventaja. Bueno, entre los 32, el fin de semana que... Por ejemplo. Tenemos que dar una reunión de jugadores. Ahí está. Te metes entre los 16, tienes que venir y parar. Es que son 1500. Claro, lleva mucho, joder. Para ser profesional. El paso es que los tienes que pagar 700. La movida ahí no se va a ganar, se va a clasificarse para, los que tienen que ir a clasificarse para los mundiales. Sí, sí, interesante está por la noche y el día antes. Sí, no, después también. Pero no se toman la pasta entre ellos, una chula. El primero que fui yo, que era la primera vez que veía tal, fui a entrenar el día antes con Héctor. Ahí estaba, ahí con Héctor, 1000 pavos en seta. ¿Quién se lo trincó? Bueno, todos. No, sí, no está exagerado. Allí, para 50 y tal. Le preguntamos a este, ¿cómo se llama el que estuvo este? buscando a alguien para jugar, pero no, es como el primero, para jugar de mí, claro, y va buscando a alguien. Son latas. Sale con las orejas. Tiene un tanto seguimiento que por eso se le pasa. Ahí las botas de piel de serpiente. Bueno, es una pena que no vaya. Son amigos y se le da bien. La bica es un clásico. La bica. Iba ganando 7-2 al Cádiz. O sea, 7-2 iba ganando al Cádiz y perdiendo 7-5. Pero no tiene desarrollo. ¿Viste? Lleva las bolas por la fuerza, no con toque. Yo creo que el Fran ya le pasó. Sí, yo creo que fue eso. Fueron los dos al campeonato del mundo y de hecho ganó Fran y yo creo que cuarto. Ahora están para los campeonatos árabes. El año pasado fueron 50 años y este año van 25. El año pasado fueron número 50. Este año ponen 24 plazas. 46. 46 y ven subiendo dos. Porque el resto lo creo. Ah, con 25 es imposible. 25 está, Suqué estaba en 28. Sí, es que, claro, me sorprende, el año pasado ganó tres. Es como en el... No, pero a final de año tú vas a tener no te, no, Sí, sí, pero como un año te salvas, el año siguiente lo pagas. No, no, tiene que ver. No tiene que ver lo que pasó el año pasado. Tú al final de este año vas a tener los puntos del año. No tiene nada que ver lo que has hecho el año pasado. O sea, no será así. No, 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 no. No, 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 no. O sea, sí, sí. Ah. Sí, sí, sí. Esa cabeza la conozco. Sí, 46. Ahora es que 260 y 180, que son los dos peores que hay. Y luego, bueno, pues tiene 200 y el peor, que es 180. Y sumo lo que haya, eso merece. O sea, yo ahora estoy aquí con todos estos resultados. Y ahora me quitan uno y me ponen otro. Suponiendo que me viene el resultado, ¿no? No, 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 no. Sí o sí. Te suman el siguiente. Te suman el siguiente. Te quitan este y te suman el siguiente. Exacto. Pero claro, lo que te digo de Suqué, si tienes tres ganados, porque el año pasado ganó tres seguidos, o dos seguidos. El año que viene, cuando el resto va perdiendo, va perdiendo, pero si gana, pues sigue en el mismo puesto. Aquí, el año pasado en Málaga hizo un tercero. Y mira que era un Málaga. ¿Quién va líder d'esi ranking? Pues ahora mismo va Vandenberg. Tiene que defender. Pero ya hizo un segundo este año. Tiene unes cuantes medalles d'oru, ¿eh? Segundo, quinta año. Sí que va a bajar también. Segundo, primero y segundo. Trabaja primero. ¿Dónde está el Cayo? El Cayo octavo, tío. Y ahora que es el peor, va a subir algo. Hostia, ese otro español muy bien. Aquí está Ferrari, también el 22. Ah, ¿qué nivel aquí? Yo creo que eso no está vacío, ¿eh? 8-4. Sí, está. Muy mal estuvo el resultado, ¿eh? Pregúntale a Guille, mira lo de Guille, que Guille perdió. Lo de Guille, que Guille perdió. Pregúntale si quiere, mira si puede. Ya manda el tuyo y pásale el abacate. Guille, voy a ir a por, mira, voy a ir a quitar. ¿Te di los 20 euros? Voy a ir a quitar los 20 euros. Aquí estás en buena compañía. Hace mucho calor, no sirve para nada. Hace mucho calor. No, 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 no. No, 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 ahí no jodas. No, está bien así. Joder, están diciendo aquí que hace calor y yo tengo mucho calor, ahora no hay calor. Pero ahí hay una chaqueta de oveja que no ve. Aquí no hay aire acondicionado, porque no, estos son climatizadores avanzados. Curioso mismo que está.